Tes, tes. Tes, cek.
Cek. Hupangido hami dohot hormat tu hita sude, asa denggan mata pake masker tai, saleleng madohoti parminggonon. Horas jala selamat ari minggu madihamuna akadongan nahina holongan ni tuhatta, nunga bongot hita sadarion tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos di minggu sadariodo hita marningot akadongata ruas ni huria, nang moding di bagasa na sa taon parhuriaonon. Atong aha masih dohonotta taringot tusi, martikibedo luhutna na tinoppa, martitibedo huhut na sa sakap-sakap di hasianganon, martitibedo na tubu dohot na mate, na manuan dohot na mangurati na sinuani. Laho salpu dosogot langit dohot tanoon, alai hata ni debatata dangolo salpu, saya na hot doi rodi saleleng ni lelengna. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi lehenokku matuho tupal hanguluani. On masunggul-sunggul ni tuhat tatu hita, pai masahat hita tu ari uhum sogot. Luhut mahita makirim di tupali, marhite hapor sialta namanok tong saleleng ni lelengna. Lapuji ma debatata, taedeho ma ibana si topa daging dohot tordita. Martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Marede hita sian buku ende nomor tolu ayat sada dohot tolu. Puji
marhite-hite goar ni dibata ama, doat goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat goar ni todi porbadia, na tumopa langit do tanoon, amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan. Managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, ay dang diboto hamu manang adigat tikinii. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, alay Tuhan Yesus Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu, hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean, dang huhabiari hami hamatean, ay hodo dongan nami, dang tartiop hamatean, manang tanoman behami, ay hodo Tuhan nami, nang humokop hami, jalaho na punahami, rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho matod dinami, dohot daging nami, asa diho hami, manang namangulu, manang namatepe, say tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokop mi, asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda, amen. Patik ni debata di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion ima natar surat di konfesi HKBP biddu saplonom taringot tu parlingotan dinamoding taha porsiai jala taha tidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi diuhum nama redian nama ibana sian ulaona jala Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngulu dohot namate asa ia tabahe pe parningotan di akana moding namar ningot ajal tasadiri dohita disi dohot pahoton rohatta doi dingolu parup kilonon marhite podaon taalo jala tatula do poda hasi pelebeguon nama dok adong pardomuan ni todi ni nang mate dohot jolma nama ngulu songoni poda nama dok laos tinggal di tanomanido todi ni namatei laos songoni taalo jala tatula do poda ni Rom Katolik nama modahon api pangurason manang ari parpita-pitaan naikon boluson mangurasi todi ni nang mate asa tuhanguluan jalana boy patupahon misa di namate doho nama nang yakon nang matei asa humatop malua sian api pangurason lasoni namar tangiang tu todi ni nabadia nang
mate dohot nama kirim taripar hagogoon dohot habadiaon ni akan ang mate tanomanna ulosna barang-barangna holi-holina manang parmano-manoan songoni masahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan di debata Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulahon na humbar tu patikni. Amen. hinaholongan itu hatta tapahoho marohata diadopan itu hatta tatopoti masadok dosata nagudangi ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikod doa sini roham disalut hami halak bardosa ale Tuhan debata nami dangadong natar pangasahon hami dihanguluan namion soholan asini roham dihami huboto hami donian nasongon alogo sabing dohami dihasianganon jala songon orbuk namura diuluson alogoi dungi salpu mangulu nami alai jod-jodo partikian nasatok ini dang hupake hami laho mangulahon lomoni roham asima roham dihami saya ajari hami paubahon rohanami alani ido ubahin na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom jala huparhatopot hami tung najejod do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami ay dang dihalomohon roham hamatian ni akka pardosa alay hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu ale Tuhan saya unang pabali hami sian jolom paluas mahamion jala paluas mahamio jolo paubahon rohanami asatung parhasiang hami tiki hanguluan na nilehon mi dope di hami say dasdasi marohanami marningot pabua pasatokina dongulu nami di hasianganon asa unang laos mate hami tutu hape tongon di bagasat dosa dohot haramuna dope hami lehon matodim mangarajai rohanami asa saya tuki hami manol soli dosa nami
gabe burionmu mahami asa parsidoho di ujungna marsonak-sonang di surgo sabulon ni todinami. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalusion nami, marhite-hite pangulun nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagugon ni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jala daulat hami mat pangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabege ma baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei aka pangalosim. Ala ni hadirioku. Jala dangbe hupaingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
KBG mahata ni debata turpuk di hari Minggu ujung tahun parhuriaon sadarion iman atar surat di Hesekiel 34 ayat 10 sada saat rori 10 ay songonodo hatan itu hat Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluakku nasida Songon pangalului ni parmahan di punguanna di hari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Songoni au pangalului biru-biruku sogot. Jala paluoku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju di hari obun dohot haulomon maripotipot. Jala au manogiho nasida ruar sian aka bangso dohot papunguhon nasida sian aka luat asa hubuan nasida mula tutano nasidai laos au marmahan nasida di atas ni aka dolok Israel di bagasan aka rura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apalana lomak au marmahan nasida jala di atas dolok akan natibo di Israel paradaman nasida disima mangulahon nasida di paraduman nadenggan jala japalan apalana lomak japalanna di atas ni aka dolok ni Israel au sadiri mamarmahan biru-biruku jala au paulon nasida nina Tuhan Jehovah luaku maanamagoi jala mula buanokku natardepari jala lilitakku do nama bugangi jala pargogo okku do namarsahiti alai angko namokmoki dohot nagogoi siap ponokku do au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum ido sahatna martua ma akana tumanihon hatani debata jalna pepsa amen. Tidakko maha porsiaw tai song nahina tidakko ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria naga bagabean siat torbi parbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanutoru dunitanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laudut tu siamun di debata Jehovah amanai pagogo na suhatu dosani disima ibana paima mula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot dia nguluan na sora suda amin.
Tabegema Korina secara virtual.
parjolo pinabotohot tuhita saleleng masa pandemi COVID-19 sia dang pola di jahahon sude tikting holan akan rikotma napaduahon dung sidung jamita anon tapapung mapelean sadaa sadabe dohot dua tujolo ni langgatan patuluhon di hari Minggu sadarion tanggal 22 November 2020 ima ari ujung tahun parhuriaon las parningotan di akan nang moding anon dung sidung buah-buahon patupaut tado acara parningotan tu akan nang moding ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap di bagasan satahun parhuriaon mamuka sian ari 24 November 2010 sia sahatu 22 November 2020 na niuluhon ni Padita paupaton pinangi doma tu sude ruas ni huria asa taingot ma pasahaton sumbangan amplop ucapan syukur Natal laho pakeon tu haperluan Natal tahun 2020 palimahon di parmingguan pukul 10 WIB di patupahuriat tado acara sidi khusus turuas nanaing majalo pasu-pasu padongan saripeon ditiki najep pekon di garejata jalanunga majalo bimbingan khusus siap Padita paunopon di hari Minggu tanggal 20 sia November 2020 di parmingguan pukul sia 30 WIB di patupahuria do acara paborhaton situa Evi Boru Siregar laho mamongoti masa pensiun manang purna bakti laos papungu peleat dohita tujolo songatada nilas nirohatta di pakobasion nasida saleleng mangula di huriaon papituhon dung sidung parmingguan tapapungu do ilo manetek di parmoding ni amang Robert Marbun sian sektor 10 songonima buah-buah dihita tabegema kor ina narwastu secara virtual. Ya Tuhan
Hamu amanami inanami nuaing masuk mahita tu acara perningutan ni akaruas ni huriata namuding di bagasan sada tahun par huriaon marid di mahita. Hamu akadungan saha porsiahon nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus molo tapatu pape sadarion parningutan ni akan namuding dang na mangarukari sidangulon parningutanon alai marhite parningutan ni akan namudingon ingutot tamahi tape naikon marujung do didik kinabi songon akka dongata nong parjolo modingon dang si hadiah rabbe sorop ni hamatiani ay dunga dipatuddu Tuhan Yesus Kristus marhite-hite haheheon sian namate jo hamateyan di dia hamonangami jo hamateyan di dia sorop mi alai du sado sorop ni hamatian jalapati kido gogo ni dosai alai mauliate ma didibata napamunang kita marhite hite Tuhan Yesus Kristus atong tabigema nuaing guar ni akka dongata nong jumulomoding ruas ni Huria HKBP Cipayung Cilangkap Mamuka sian 24 November tahun 2010 sia sahatu 22 November tahun 2020 na parjolo biler pagadda tua situmorang na poso bawa tubuh di hari 25 September tahun 1980 moding di hari 31 Oktober 2010 sia anak ni amata bagidda situmorang tubuh ni inata sedi buru pasaribu sian huta sektor opat napadua kon Christian Rohardo Sitopul tubuh di hari 3 Maret 1977 moding 4 November 2010 sia nahina balukon ni inata Hernita Saulina Boru Sinaga
sian huta sektor pitu. Napatuluhon amata pariaman si Manulang tubuh di hari 12 Juni tahun 1958 moding 27 Desember tahun 2010 sia. Nahina baluhon ni inata Delpina Boru Munte sian huta sektor sia. Napaupaton amata Marisi Itiel Pasarebo tubuh di hari 23 Maret tahun 1966 moding di hari 3 Januari tahun 2020. Nahina baluhon ni inata dari Herlina Boru Sihaloho sian huta sektor opat. 5 inata Emilia Eviana Boru hulangi palimakon danak Emilia Eviana Boru Simanulang tubuh di hari 2 Januari tahun 2020 marjung ngulu tahun tanggal 27 Januari 2020 manang umurna 15 hari. Boru ni amata Nobel si Manulang tubuh di inata Serli Agustina Boru Sinaga sian huta sektor 10. Paonopon amata Charlie Silitonga tubuh di hari 7 Maret tahun 1956 moding di hari 24 Februari tahun 2020. Nahina baluhon ni inata dari Eriasma Boru Nababan sian huta sektor pitu. Napapituhon situa Jonner Adioventa sepahutar tubuh di hari 16 Desember tahun 1966 moding 12 Maret tahun 2020. Nahina balukon ni inang dari Rulia Boru Silitonga sian huta sektor opat. Napabaluhon inang Lucia Dameria Boru Sitanggang tubuh di hari 10 Mei 1960 moding 3 April tahun 2020. Nahina baluhon ni amang hasulungan aritonang. Napasiahon inata Imelda Margaret Boru Simatupang tubuh di hari 7 Juni tahun 1922 moding 27 April tahun 2020. Nahina baluhon ni amang Posma Winston Tabunan sian huta sektor sada. Napasapuluhon amata Herbin Butar-Butar tubuh di hari 1 Januari tahun 1962 moding 10 Mei tahun 2020. Namak kabaluhon inata Boru Opusunggu nahinan sian huta sektor onom. Napasapulu sadakon inang Redise Boru Gultom tubuh di hari 1 September tahun 2020. Na nihina baluhon ni amang Dobel Perhatikan Sinaga sian huta sektor opat. Napasapulu dua kon amang Marujuan Sibarani tubuh di hari 3 Maret tahun 1945 moding
di hari 4 Oktober tahun 2020 na magkabaluhon inang Raida buru siahaan nahinan sian huta sektor 5 napa 10 toluhon amang Edward huta Galung tubuh di hari 27 Januari tahun 1955 moding di hari 31 Oktober tahun 2020 nama kabaluhon inang Ronauli Borusitupul nahinan sian huta sektor tolu napa 10 ton situa Edison Marpaung tubuh di hari 26 Januari tahun 1940 moding di hari 4 November tahun 2020 na hinabaluhon ni inang Resi Marlince Boru Silalahi sian huta sektor 2 napa 15 kon amang Robert Marbun tubuh di hari 6 Juni tahun 1962 moding di hari 14 November tahun 2020 nahina baluhon ni inang Marti Boru Lubban Batu sian huta sektor 10 ima guar-guar ni ruas ni huriata na modding di bagasan sada tahun per huriahon 15 halak sada ma sian nasida dikubur sesuai dengan protokol COVID na adong diaturkan pamarentah alani i jongjong mahita saluhutna marid di mahita
matangi yang mahita. Ali Tuhan di bata mulia tema di pasahat rohanami ala toktong makilala hami Tuhan di pandonganim di pangaramutim nang pe meragam akada masa di perdalanan ningulu nami sipata mikkel sipata marsak bahkan tumatangis alai Tuhan kodo na mengaturkan sudi perdalanan ningulu nami ala nii toktong do hami Tuhan merhapurusan holan tuho ali Tuhan di bata tongon di obmason saat mahami tu ujung ni tahun perhuriaun laos marningot di akar ruas ni huriam HKBP Cipayung Cilangkap na marujung ngulu mamuka sian 24 November 2010 sia satu sadarion 22 November 2020 ali Tuhan di bata nungatakas di botoho 15 halak maruas ni huriam na marujung ngulu mamuk kamaisian danak naposo satu nama tua Tuhan di bata bahagian sian ngulu ni naporsia do hamatiani alani molo hupatu pahabi piot dan neneng mangarukar sidang ulun alai naneng maddo ia hamatiani daksi habiarani ia hamatiani parhitian dui lahum mantapotun ho di surgo naguk hasonangani alani Tuhan hupasat habi ma Tuhan tuho sude keluarga ni nong marujung ngulu na hujaha habi nakin asa toktong manasida di bagasan hapor syaun maradopon ko unang gangguru hanasida ay hodo na madok na mangulu do na porsiay nang pe mate ibana holan taringo tutiki do sude do Tuhan guar nami disadatiki jahaun ditongani huria dung sahat parningutan akan namodingi alani Tuhan bican dilehun ko tu hami ko sa hanguluan patau mahami lahu mamake ari-ari nami pasangapun ko terdumobi ma Tuhan dinalako makkaholongi akka dongan nami ali Tuhan di bata hupasahat hami ma Tuhan tuho akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ko ma Tuhan nalako pamalupon pasu-pasu akka ubat na pinakero na pinanganna pasu-pasu akka dokter para medis na parsidohot majama pamatangna terdumobi na sida Tuhan nong liling marsahit posi manang marsahit renge gabi hulan dijabu nama nasida piak saddo todim toktong mian di bagasan nasida saluhut asa molo galipe pamatang ale molo toddi nasida nang toddi nami toktong do Tuhan marhaguguun jala marhaporusan hulan tuho ale Tuhan di bata nang hami pesudi Tuhan pahi pasma padau sian hami nasa panahit terlumubi di situasi pandemi COVID-19 non asa unang terinfeksi virus corona hami alai patau mahami Tuhan toktong lahu mangihuton peraturan protokol kesehatan secara khusus tulu olo hami memakai masker olo kami Tuhan membasu tangan nami jala holo kami Tuhan menjaga jarak terdumubi uju diduru jabu kami Tuhan di bata pasu-pasu ma Tuhan HKBP Cipayung Cilangkapon asa gawi perhitian ma hurion Tuhan lahu macalo pasu-pasu sian ko asa marhitei toktong di bagasal lasne roha kami atong hupuji hupasanga pami maho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahita Tabegema Corna Poso Alegria secara virtual.
dami na sumurung siyan saluhut roha, ima na mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Khusus akan nama dohoti permingguan di Jabu Nuaing, terlumobi akan ruas nehuria na lansia, dohot nahurang hipas, dohot sude hita tahe, manang nadidia pe, hupasahat ma tu hita sude, horas ma dihita. Barita nauli nagabe ojahan di jamita, di permingguota sadarion. Ima minggu na marguar ujung tahun parhuriaun laos pardingutan di akka namuding di enet ma sian Matius bidu 25 mamuka ma sian ayat 30 sada sahat rodi ayat 46. Matius bidu 20 sada mamukama sian ayat 30 sada ayat 25 bidu 25 ayat 30 sada sahat rodi ayat 46 tapai hutihut ma di bagasan rohatta Lembaga Alkitab Indonesia mabahen judul taringot tu ari uhum sogot alai dung ro sogot anak ni colmai merhasangapun rap dohot saluhut suruhanna hudulan nama disi habangsa hasangapun nai dungi merluhut ma tujuluna nasa bangso jadi sirangun nama nasida songon binaken ni parmakan nama nirang biru-biru buru-buru sian biru-biru tunggal jadi pajong-jongun nama boru-borui tu siamunna alai anggo tunggali tu habirangna dungi dohonon ni rajaima tu akka nadi siamunnai romahamu akan na pinasupasu ni damang tiyan hamuma harajauni na pinature di hamu sian hauojak ni tanoon ay namale doau dilehok kamu doau mangan na mauwas doau dilehok kamu doau minum na buro doau gabe dijakon kamu doau namar sakut bulung doau jadi diparulusi hamu doau nah citat doau jala ditikir hamu doau nah terhurung doau jadi roh hamu maddu doau dungi dohonon ni akka partigorima mengalusi Tuhan nadigan huida hami ho male gabe hulehon hami ho mangan manang mawas gabe huleho kami ho minum nadigan huida hami ho naburo gabe hujakon kami ho manang marsakot bulung gabe huparulusi hami ho nadigan huida hami ho marsahit manang terhurung gabe hudulu hami ho dungi alusan ni rajai manasida situtudo na hudokon tuhamu nasa nabi nahemmu tu sada sian anggikku angkana meton na tuau dui dibahen hamu dungi dokonon nama tu akka na dihabirang na Lako mahamu sian jolokon hamu akana binuraan tu api saliling-liling na pinature disibulis dohot di akka suru-suruan ay namale duau dang dilehok kamu au mangan na mawas duau dang dilehok kamu au minum
naburo do au dang dicakon kamu au, namarsakot bulung do au dang diparulusi kamu au, namarsahit do au, natarhurung do au dang didulu kamu au. Dungi dohonon nasida mamangalusi ibana Tuhan nadigan kuida hami ko male manang mawas manang naburo manang marsakot bulung manang marsahit manang tarhurung so hupa ture-ture hami ho dungi dohonon nama mangalusi nasida situtudo nahudokon Tuhamu dinaso niat tuan muna sahalak sian akan ame meton sadok audo naso niat tuan muna disi dungi lau ko manasida tuna bernit saliling-liling na alai anggo partigori tuhanguluan si saliling liling nado ima sahatna didok Yesus tuhita na martua imanolo manangihon hatan ni dibata jala mangulakon di bagasan ngulu sigano pare hamudongan sahapur siaun na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus adong do edde ni sekolah minggu namadok di Portibion hola dua do macam ni dalan di dunia ini ada dua jalan. Nasada macai bidang jala balga. Jalan nasada nari me do jala sopit. Yang satu besar dan lebar dan yang satu kecil atau sempit. Gumudangan do colma mengalului dalan nabidangi asahu mahatop sudedo hitam mapoto tujuan ninguluta molo tatap rupane do pak jolo ngata boto di joluan adong do dua inganan nanaing gabe inganan ni colma na mengulu dung mata ibana di sada tike ima nani guaranna surgo dohot naroko jala yakin duau sudedo colma di Portibion tuk suadong nanggusa dape naso makkalamuhon tujuanna tu naroko apalagi mahita na tongon nuaing marminggu di permingguan pukul 0.30 jala disiarkan secara langsung sudah boy mengikutan permingguanon hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus sudah do hitam mapoto dang boy ta pastihon di dia do inganata di sadatiki alai molo adong jol mamanukun tuhita bohado hira-hira pakilala ammo perasa ammo tu surgo doho manang tunaroko nga pasti sudah hitam adokon tu surgo terlalu bodoh kalau ada orang Kristen yang masih rugi tentang dirinya sendiri kalau sudah mati nanti dia mau ke surga kah atau mau ke neraka ngapa rugi wuhita songon halak Kristen alai ragu doh pehita taringo tu hasahatan ni dirita dibalik ni hamatian alai nang pe adong halak madok ngapa ho to ho halak Kristen ragu ho tapi faktanya Yesus juga memberikan kesaksian dalam Alkitab adalah seorang yang bernama Lazarus, seorang yang miskin, seorang yang berpenyakit borokan, napogos cong, nang mengalului si pangano pedang buwi, idapot ton na morajong.
Mangidu si pangiduon ang jet buinian mangan nanggusa halipe. Tuhan Yesus memberikan kesaksian, bukan dia meminta terus kepada yang kaya itu. Alai dangulo namurai mangaleon. Di bereng napugusido at sugari ni bayakot rupani di bereng niyan adong dohu bereng di mejam idahan. Muloi tu pananggak kudwe atong ima diau dang bui tu panangga dui atong hupai mape sadi hari mangan pananggami nama dek sian pamangan ni pananggami ima diau ipe tong dang de leon tu surgo do napugus jongi tu naroko do namora jongi. Kita bukan mau cerita kaya dan miskin, tapi kita mau cerita bahwa faktanya Alkitab memberikan kesaksian oleh Tuhan Yesus. Akhirnya ada orang yang sampai ke neraka dan ada yang sampai ke surga. Tetudo honot tama hamudongan hatarida ani ima colma nasaitigor rohana maradopon debata hapuguson nai danggabe makapit haporsyonna hapuguson nai danggabe pamet metodina asa mulo adong jol manapugus saya dipabalga-balga hapugusonna itu salah hamudongan. Babelga ma haporsyomu, babelga ma Tuhanmu di bagasan hapogosomi, asa unang gabe di pamate hapogosoni toddini. Asa molo mamura pehita, so tung gabe di pamate hamoromi nang toddimi. Sama hamudongan. Kemiskinanmu pun bisa mematikan imanmu, kekayaanmu pun bisa mematikan imanmu. Tergantung mampukah engkau mengendalikan kemiskinanmu, mampukah engkau mengendalikan kekayaanmu. Rap dihaholongi debatado dua cak. Ipake debatado na pogos jong. Adong do di Alkitapi sada ina nama balu. Napugos inasyan sarfat dipakai do nguluna asa marlapatan tu jolma iutus debatado si Elia matapoton napugos. Tuhan mau mengatakan, hei jangan kau besarkan kemiskinanmu sehingga engkau tidak mau memberikan apapun. Allah hapugosommu dang digarar-garar ko iuran ni huriam misalnya. Alkitab mengatakan no, kemiskinan tidak bisa kita jadikan alasan untuk tidak berbuat baik kepada orang. Dan mungkin dang adong jolma namora ditiki, tapi Tuhan mau mengatakan semua dituntut untuk berbuat baik. Kamu dongan alani turpuk sadarion disadatiki didok-dok marhite-hite ayat 30 sada dung rosogot anak ni colmai marhasa ngapon rabdohot saluhut suru-suruan na tentu martudu-tudu doon tu Yesus. Suatu ketika anak manusia itu akan datang bersama dengan para malaikatnya. Dan dia akan duduk di singgasananya, duduk di kerajaannya, dan kemudian menempatkan dua posisi manusia di sebelah kanan didok di hatap batak nakin ima biru-biru boru-boru beopat mon biru-biru boru-boru di hapirangna hamudongan biru-biru tunggal B2T biru-biru tunggal. Tapi bahasa Indonesia lebih tepat dan lebih mengerti. Yang sebelah kanan dikatakan domba dan yang di sebelah kiri dikatakan kambing. Ya do hujamita konon hira-hira 3 tahun na salpo
di langgatanon. Domba itu adalah gambaran orang yang sombong. Domba itu adalah gambaran orang yang serakah. Domba itu adalah gambaran orang yang egois. Domba itu adalah gambaran orang yang tidak mau peduli dengan sesamanya. Gecor, gaur, nangpe adong di ibana. Hodok do di langkatanon tikina merjani tahu. Molo domba kebalikannya ya, kalau kambing tadi itu baru yang gecor gaur. Domba itu tulus hatinya. Mamora pe ibana tulus rohana dan gijang rohana. Mamora pe ibana tong peduli tudongan. Mamora pe ibana dia tetap merendahkan hati. Ima biru-biru, boru-boru manang domba. Molo biru-biru tunggal manang kambing dito. Udah miskin sok lagi. Udah miskin tak mau ke gereja. Udah miskin tinggi hati. Atau bisa juga udah kaya sombong. Udah kaya tinggi hati. Udah kaya suka bikin kacau. Sama semua hamudongan. Itu adalah gambaran-gambaran orang domba dan kambing. Ya do hudok merhite langgatanon. Murado mengalului isedo habbing, isedo biru-biru manang domba. Dabuan mah tu sada pesta. Tu muria raja misalnya manang tu gedung sejahtera. Boy do berengot. Ise na Peter ya lakon pisang, hapedang pisang na habing may. Ise na sopit na Peter mangan, hapedang martangiyang dope, habing may. Es krim. Hape ngayon lang sada es krim. Habing may. Karena hambing ciri-ciri orang yang serakah. Holan terlebat ro idahan. Hei catering, ngahabis idahan. Habing may. Dang sabar pa imakon tuan na. Habing may. Domba, walau rumput sudah habis di kandang. Tapi dia yakin sebentar lagi datang tuan gue ngantar rumput. Saya tenang doi biru buri, saya tenang do dobai danggauri. Gampang kamu dongan. Aku mau tu pesta terhubereng do, habing do HP. Bah, habing do HP amatan, sendiri pudo sani dongan. Gampang kamu dongan. Pasti nampak kriteria aslinya, karakter. Ima naduna karakter itu tidak bisa disembunyikan, tapi itu bisa secara perlahan kita luba amudongan. Ipartanya ngape boy do tarida habing domba. So dia dope ngetori buku si lapeton. Ngetori yojak tutasna sengaja membuat tas kempes. Asa boy mok dung mulak gobong amudongan. Sian meja ni padi tapi tolak na dotong membuat, ya kan, hamudongan. Nah gitu juga ciri-ciri. Itu sederhana, tapi itu tanda-tanda itu. Julus hidung, mak bubar, itu tuh situ abe, ya bubar mahita, tiki bubari mak. Itu terbuat kamu piring munai tupu di aumon. Unang apalah aku pabereng-bereng kami hamu masih bukusan. Dia jo idah, angatuli di kok. Di hope ngahopat ngabereng nakin ya inamu sedot tong kan susah modongan. Itu ciri-ciri orang seperti itu sederhana. Itu pernah dido edde nakin salah satu syair na ditayangkan bodoh kita dang membahen kesalahan tetapi kita tetap berdosa. Itu bukan kesalahan membungkus tapi itu dosa karena kita egois hamudongan. Alani mah hamudongan nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus marhite-hite turpukon dipengot kita. Bapak Ibu,
akan ada hari penghakiman suatu ketika. Jangan terjebak dengan kenikmatan dunia ini, jangan terjebak dengan kepedihan hidup ini. Molo mapogos ho sogonna belga parsoryommu dihilalako bereng marujung do portibihon. Molo mamora peho difasilitasi dengan berbagai fasilitas ingo marujung dotong portibion. Alani ima hamudongan na sudah hitam mapoto tu naroko dohot tu surgo. Ini adalah cerita yang dikatakan oleh Tuhan Yesus dan fakta suatu ketika akan seperti itu. Tentu nama rujung ngulu nakin sudedo hita makapursai tu surgo mai. Merhite patik nani jahani inang situa evi nakin las ima nasida perpudi jongjong songon situa nama rageda. Ala minggu depan pensiun nama. Jido do tatulak do padapot. Nama do adung hadumun ni namate dohot nama ngulu tatulak do molosai ditangyakot do pe namate. Hidok donakin kan do ngata rap Kristen do Katolik itangyakot do namate. Ada 21 minggu 21 bulan itangyakot namatei asa isesa Tuhan dosana. Tatulak doh kepada dapur sesogori no, karena engkau akan dituntut pertanggungjawabanmu, perkataanmu dan perbuatanmu, dan batasnya adalah ketika kita mengakhiri hidup kita di dunia ini. Dangatong be hamudongan dung mate hita selesai. Alani hamati anope sudah do hita mapoto dang jolo ikon say marsahit. Boydo marsahit. Hape nama jaga nama marsahit itu nama ate parjolo. Ala stres ibana saya lalak menjaga. Adong do songoni hamudongan. Ala ni kita tidak tahu. Amata Robert Marbun namoding ari Sabtu rapudul doho inangi. Rak padu-padu pidahat doho bege. Mergitar-gitar do alalas madabu ma dihudulan na. Kita tidak tahu hamudongan. Tidak harus menangis sedih baru meninggal, saat enjoy senang pun bisa meninggal hamudongan. Kita tidak tahu apa yang terjadi. Amat tak pasaribu las dihudulan donok nitiang hadotong. Las di sino pardamu na hudul 31 Desember 2010 sia. Las sianima dang boy be manang marhua las mate. Enggak tahu. Dang nama do akan hudul jonok ni tiang hati-hati kan itu. Nah, halehulan nama do disima parhudul ni amangitik ki kan itu kan hamudongan. Artinya gereja pun apapun dimanapun kematian itu bisa datang hamudongan. Sada sian namatei dikubur secara protokol kesehatan dang boy dipadu-padu keluarga mananom namatena tak apa. Dumpe ditahanom Roma hami baru pe kubai kami mamusia reka ulang acara agenda alai ngaditahanom pe ndak apa. Karena soal masuk surga bukan soal bagaimana cara para gedaud kembali sudi. Tu parngulunon biru-biru boru-boru dohita menang biru-biru tunggal dohita. Hita mana mapoto hamudongan tak pola saya sukun inatta manang amata. Ate beta adung tong najigil dung saat dijabu baru nakin jamitan di padital di songon naharu pa baru do kopap iberek ko baru pa biru-biru tunggal manang biru-biru boru-boru. Molas jujur amat kami madok ba memang habbing doho mulai na kan tarjaloho do anay ndak pula tasukun ya unak pula tasukun nanti ndak usah kamu dongan kita saja secara jajar tapi saya secara jujur mengatakan sepanjang kita masih mau bergereja kita adalah ciri-ciri biru-biru boru-boru itu sudah pasti kamu dongan ya. Tapi begitu ada orang sudah malas ke gereja
itu dia sudah mengarah ke ciri-ciri biru-biru tunggal. Alani amudongan mulu adong keluarga ta malas merdinggu. Ta suruh mebana asa humusor asing majo mulu memang alani akka parsahita nate. Alani amudongan ngahina holongan di bagasan Kristus Yesus andon tapasahat ilu manetek di parmuding Mang Robert. Hirana gaduk minggu hita mar ilu manetek ate. Hirana gaduk minggu mar ilu manetek. Tapi tak apalah amudongan. Semua itu bentuk solidaritas kita bahwa kita tetap turut dalam kedukaan. Aladi di bagian sot semangat mahita anon lau pasahaton ilu manete angget merhite tumibu tarapul inang boru lubban batu. Ya kita juga suatu ketika juga kita akan diberikan ilu manete juga oleh tidak tahu kapan hamudongan. Ya alai molo didok juara molo husukun mahamunakin 15 halaki kan namod dingi molo husukun sema sian 15 nakin sektor 3 ma juara. Nah, sektor opak do juara teh. Dang na sektor naso adong namatena. Ya. Ale molo tadok pe sektor opak juara bukan mau mengatakan kasihan mereka ya. Enggak. Justru saya mengatakan positifnya. Hebat juara 4. Banyak kalian yang ke surga. Kan itu. Adong do nama dok muliate ma amang padita ngadu 2 tahun padoro dang adong namate nami sektor 10 saya datong dang adong namate na tahun nasalpu. So nahari pe dang adong namate na. Kenapa kau bersenang? Berarti tak ada kalian yang ke surga. Kan itu. Itulah kebanggaan orang Kristen itu. Kematian itu sama dengan sorga. Kan itu. Anu nang pola susah hita. Alenak pe sokonidah. Gumudang dotong namate ni sektor 10 sada. Ala jono tu pondok Ranggon kan itu kan. Nah, itu sektor nasida do tataruhon sudah kana mateta. Ya, sudah hamudongan. Tapi itulah sektor 8 ndak ada yang meninggal tahun ini. Tapi bisa kita katakan sehat-sehat sektor 8, sehat-sehat sektor 11 kan itu kan hamudongan. Ya enggak apa-apa. Ini hanya sejarah saja. Alani manang nadia pe hamudongan. Ya. Haduan tahun ini tong mamusia dijahod di son. Guar-guar na moding ate na salah satu sian song lider rodo tak tahu tuh hamudongan kita ndak tahu kan. Nah ate na salah satu sian na jubah na bot tarodo kita ndak tahu ate na audo na marjani tahun kita ndak tahu hamudongan. Artinya mau kapan pun dibacakan nama kita ndak usah membuat kita jadi stres. Kita lakukan aja pekerjaan kita yang baik, kita lakukan semua dengan baik. Sonak kita lahu mangulau-ulau ta pasti hamudongan las buhap ya kana masai Tuhan Yesus ikon madok songon natusia mundai marhiti-hition inganammu me surgo hasonangan na pinarade ni Tuhani. Amin. Mauliate ma Tuhan di pasahat rohanami hinorkod ni asim natakas hupai huti hutami di pardalan dan ningulu nami. So nang kami Tuhan so hari beribuan ala setok tong Tuhan mabaur hatam ditong atong alingulu nami hape Tuhan namasa saddo hatamido terus nalahu pasonang rohanami Tuhan di bata upasat hami ma Tuhan tuho asa ho matoktong nama masumasu hami patau hami Tuhan asa unang songon biru-biru tunggal manang habing alai naing manian songon biru-biru boru-boru manang domba. Tuhan di bata gudang akka hamaulon nasipata mamulus yan ngulu nami nabuy mabahek kami Tuhan gabe terkontaminasi manang gabe di ela-ela habi marpangalahu songon biru-biru tunggal alai postor rohanami Tuhan marhiti todim na badiyay pargogo ommudo hami terus lako mangula songon na pinangidom tarlumobi ma dang boy hape hami neang maradup pun akacol mana pogos neang maradup pun akacol mana met manang na sungod dia pe Tuhan status sosial nami saddo patau hami Tuhan asa di bagasan las niruha lako marsaur dohot akadungan Tuhan di bata kupasat hami ma Tuhan tuho sude ruas ni huriam
HKBP Cipayung Cilangkap. Ho mama masu-masu, ho Tuhan mangalehon hahi pason, padahal sian kami Tuhan akka virus corona. Asa toktong kami Tuhan di bagasan hatawon na sian ko mangula sudia kolon nami. Tuhan di bata, kupasat kami manang sudi ahmi akka perhalado, pasada roha nang pikiran dinalahu makubasi sudia kolon ditongani huriamon. Asa lemar mulia ho hamepe Tuhan marhasonangan. Tuhan di bata, kupasat kami ma Tuhan tuho inang sitwa evi secara khusus sadariom mana sida Tuhan marhubas na parpudi songon paragedda ala minggu naro pasahaton matu na sida Tuhan masa pensiun manang pabor haton mamongoti masa pensiun. Tuhan di bata pasu-pasu mana sida asa bui Tuhan jongjong di jolo di langgatonon minggu naro lako mamongoti masa pensiun. Tuhan di bata kupasat kami ma Tuhan tuho nang epurus HKBP sejen dohot kadep na tolu di masa akhir manang ujung ni periode nasidon asa patau nasida Tuhan dinalahu mangulahon akaulon nasida di bagasan hataun nasian ko sino di godang naneng di patu padi arisia 110 Desember naneng roon dengan mardalan asa sude utusan sino di godang boy Tuhan madohoti di tonga-tonga ni pandemion huhut maparohahon peraturan protokol kesehatan nang pemilihan kepala daerah Tuhan di piga-piga provinsi nang tingkat 2 di Arsia Desember dengan mamardalani asa boy Tuhan dipabakit akka pimpinan daerah hobbartullah monerham. Tuhan di bata upasat kami presiden nami wakil presiden menteri gubernur wali kota bupati camat songoni nang lurah kepala desa ketua RW dot ketua RT pasada roha do pikiran nasida asa mangihutkan visi misi ni presiden nami dinalaho makicatun kesejahteraan ni rakyat dohot mabahen status ni negaraon anggiat bisa detiki boy gabe negara maju. Tuhan di bata upasat kami mahusus kota Jakarta asa patau sudah kami Tuhan penduduk ni Jakarton di bagasan disiplin mengihutkan peraturan protokol kesehatan asa boy Tuhan tumibu gotap mata rantai ni virus corona ala di bagasan nasa mingguan Tuhan nung ngagabi 1000 lebih pe Tuhan ganup hari na positif ala ni Tuhan tuho mo pasat kami asa disiplin kami Tuhan anggiat marhiti boy tumibu mago virus corona dakulan sian Indonesia alay sian portibion. Tuhan di bata upasat kami ma Tuhan tuho saluhut na pangiduan namion marhiti anakmu Yesus. Amin. Maride mahita sian buku edde nomor 234 mamuka masian ayat sada kuhut mata pasahat pilihan sada A sada B dohut paduahon 7 luon sabaris ma las diatur situat tamasian pinggiran perjolo. Tanah orang di sungai
audisi susah rohani marolopono rohani di surga sonagi suadana orang salam sonar rohani melodong saham alusi tatangyakom mapiliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut silekulehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutos upasahat hami ma nasian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalan ramuti asahu para hasya kami pilihanon pati bulukon haracaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite toddim asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan debata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saliling nililing na. Huingot hami sadarion akan namate sian hami. Naung pajulukon tulabung mo. Di hodo anak kitsu ni Banua Gijang. Jaladu kapodoy di akka na mga sahod Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging di arisogot mauliate marohanami tuho ala ditubuhon ko hami tu pakirimon na mangulo gabi parto hap hami tu hanguluan na surasuda dada na madeli hami di ari parningutanon alay na malungo tu hami di sabulo nito dinami nung ngatorop dungan namin nung nialap mo tau si paingot do ujung nilak kanasida di hami bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilak kanami be say sungguli marohanami mabahen tiruan na dinggan di akka pinopar nami say apuli mana marsa roha dohot akka namatayan asa unang mangadungi jalamadele nasida say taiti marohana sida mamereng do Pak Gijang say lekon toddim tu kami asa takas di hatidak kon tu kami nong dohot do kami anakmu jala panean di ari na di Banua Gijang say padaw maganggu ne roha sian kami asa hot ha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului at dorang hubulus hami rura lingguman ni hamatian ni molo homur mata nami be uka ma mata ni roha nami asa takas ni ida dalan tuhasonangani molo halang dila nami sobinoto be makuling pergugui mahami marhite-hite toddimi asa tarjukon hami
Ale amang saha tu tanganmu matoddiku sa ipatiur rohanami asa hubas lakanami jala sonang hami lako mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaw mo say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang lekon matu kami sadarion hanguluan siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami unang hami tugihon to pangujunan palua mahami sian pangago. Dona puna raja Rodi asa ngapu mulak mahamu di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian di bata di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata maho disodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Amen. Amin. Kami atas nama Perhalado pasahat tentu ita saluhutna salahat har minggu salam sehat.